pemphero ili ndikufuna ndipempherere wina aliyense amene akalota maloto amayiwala, komanso amene salota. Ndikufuna ndipemphererenso anthu onse amene amalota maloto oyipa. Pena daily kumangolota kuthamangisidwa ndi njoka, ena amalota kugonana ndi anthu komanso zinyama, ena amalota kugonedwa, ena amalota maloto osiyanasiyana. So maloto ena alionse oyipa, ngati mumalota maloto ena alionse oyipa, ndikufuna ndikupempherereni. Khalani ndi chikhulupiriro, zilibe ntchito kuti kaya muli kuti. Ndi pemphero langa Mulungu abwezerese maloto ako. Kuyambira lero suzayiwalanso chimene ulote mu dzina la Yesu. Chilichonse chimene uzalote kuyambira lero uzachikumbukira mu dzina la Yesu. Ndi pemphero langa Mulungu atsegulenso maso ako amene satanjerekeza anatseka kuti usamalote, usadziwe zimene zikuchitika pa moyo wako. Ndi pemphero langa Mulungu atsegule maso amene mu dzina la Yesu. Monga mawu a Mulungu akunena kuchokera ku Mateyu chapter 7 akuti pemphani mudzapasidwa, funani mudzapeza, gogodani nsewu zatsegulidwa kwa inu. Ndikukhulupirira kuti zimene ndikupemphera pano Mulungu akundimva ndipo apanga china chake pa moyo wako. Ndi pemphero langa kuti wina aliyense amene akhala kulota maloto oyipa, kaya akudya, akugonana ndi zinthu, maloto ena alionse osakhala bwino, amene akhala kumsausa, kuthamangisidwa ndi njoka, ndi agalu, ndi chani, maloto ena alionse oyipa amene some of you mumatha kulota makanika ndi kugona, kuyambira lero ndi pemphero langa, kuyambira lero uzigona ngati mwana, suzavutikanso ndi maloto oyipa ochokera ku midima, maloto apasi pa nyanja, maloto aufiti, maloto amasenga. Ndi pemphero langa Mulungu akukhuze kwina kulikonse kumene uli, ndipo mmene ndikupemphera pano ndikulengeza moto wa Mzimu Woyera ukukhuze, monga mawu Mulungu akunena kuchokera pa Hebrew chapter 12 verse 29 akuti Yehova ndi moto onyekesa. Ndikutumiza moto onyekesa pa thupi lako, unyekese china chilichonse, Mulungu apange chatsopano. Monga mawu a Mulungu akunena kuchokera ku 2 Korinto chapter 5 akuti mwa Khristu Yesu zakale zapita kwasala zatsopano. Ndi pemphero langa Mulungu apange zatsopano pa moyo wako. Monga ku Ezekiel 37 akunena kuti nenera moyo mafupa amene ndikunenera chatsopano ku dziko lako la maloto. Kuyambira lero uzingolota maloto abwino, uzilota maloto athandauzo, maloto aliwonse alibenso nthawi pa moyo wako. Mulungu akumasula. Khulupirira pemphero limeneli, Mulungu achita nawe zazikulu. Mulungu akudalitse. Amen.